Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan berencana melakukan pelebaran jalan di kawasan Sungai Lulut hingga ke Jalan Veteran Banjarmasin Timur. Pelebaran jalan dilakukan lantaran selawas ini di kawasan tersebut sering terjadi kemacetan baik beisukan maupun kemarian hari. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan berencana melakukan pelebaran jalan di kawasan Sungai Lulut hingga ke Jalan Veteran Banjarmasin Timur. Pelebaran jalan dilakukan lantaran selawas ini di kawasan tersebut sering terjadi kemacetan baik baisukan maupun kamarian hari karena meningkatnya aktivitas transportasi pengendara roda dua wan empat. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa, 5 September 2023, memadahkan, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan meminta pemerintah Kota Banjarmasin wan Kabupaten Banjar untuk membebaskan lahan nang akan dilakukan pelebaran jalan. Pemerintah kota nantinya akan membebaskan tiga persil bangunan nang berada di kawasan Jalan Veteran Kelurahan Sungai Lulut dengan anggaran nang diusulkan sebesar 3 miliar rupiah. Sedangkan lahan nang akan dibebaskan, ujar Suri Sudarmadia, berada tepat di turunan jumbatan dari Sungai Lulut ke Banjarmasin atau berdekatan dengan Komplek Gardu Mekar Indah nang tambus ke Komplek Rahayu Banjarmasin Timur. Suri Sudarmadia berharap pembebasan lahan bisa selesai di tahun 2023 ini agar rencana pelebaran jalan Sungai Lulut sepanjang 2 pal dengan lebar 6 meter segera terealisasi. Yang akan melaksanakan pembangunannya kayak gitu. Nah, kita di pemerintah kota diminta untuk segera menyelesaikan pembebasan lahannya. Itu memang sudah ada usulannya, sudah masuk ke, istilahnya sudah kita diskusikan dan juga sudah kami usulkan ke anggaran perubahan. Itu kan ada tiga persil ya, ada tiga persil yang memang harus untuk lokasi turunnya jembatan kalau lah kayak itu. Misalnya kayak itu, Bang. Nah, jadi memang itu sudah kami usulkan. Ini sudah terkoordinasi baik lah kami. Tiga persil itu pas di turunan jembatan Sungai Lulut. Iya. Yang arah kita arah ke kota Banjarmasin ya. Arah sini lah. Ya. Itu ada gudang beras kan rasanya, ada satu gudang beras. Pinggir sungai loh, Bu. Pinggir sungai. Pinggir sungai rasanya ya. Itu jadi sudah kami usulkan ya, semoga aja dapat anunya, diberi duit untuk pembebasan lahannya. APBD kan perubahan lah. Ya. Berapa, Bu, anggarannya, Bu? Sekitar 3 miliar. Oh. Sekitar 3 miliar usulannya gitulah. Jadi memang itu harus melalui, misalnya kami usulkan untuk dokumen pengadaan tanahnya dulu, terus ada appraisal kan gitu ya, mekanisme biasa lah untuk pengadaan tanah.